Полицейскисем Шупашкарта ҫамрӑк мӑшӑра тытса чарнӑ. Вӗсем тара илнӗ хваттерте спайс хутӑшне упранӑ. Шырав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче полици ӗҫченӗсем сывлӑха сиен кӳрекен 600 грамм хутӑш тупнӑ. Ҫамрӑксем каланӑ тӑрӑх, вӗсем Чӑваш Ене пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлешӗвӗнчен укҫа-тенкӗ тума килнӗ. Унсӑр пуҫне оперативниксем хваттерте 5000 доза хатӗрлемелли сиенлӗ хутӑш тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе йӗрке хуралҫисем ҫамрӑксен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ.